Kapitan Inteng! Kabadong, makadlawa kun Itay kapay ang nakatugaw dita sangwanan ti Tersinak. Nay, dakas aya, ngagtugawa ditay. Di ka magngarod gumatang. Ay kay gumatang akto Mauray ko laing ti urayak. Sino nga minay at urayam? Agur urayak ti kadwak nga ginom. Bisi amin alalaki itay jibang kagda. Awan mauray mo. Anyang awan nga ibagbagang mare. Kita aman day ta sumungan. Ison day ta ti urayak. Na, nilang mo't kwarog day ta makita masumungad. Iso day ta ti awisig nga ginom. Mala, tay nakman na si dyan. Papanap, kwarag. Imbaw nak ni Antibanang agumatang iti asin, di tatirsina ni kagawad kwanang. Awisin ka man. Mapanak nga rod gumatang iti asin. Baybay ampay lang day ta asin-asin dita. Mapantakid di agsyat. Itatabadong mait. Tila pangaw-awisan na kanyak. Siyak ti agpaynaw. Awal lang aming kadwak kay nga ginom. Intang nga roday. May amon day ta asin. Inteng, awan mo't lang nga imbaon ko amapan gumatang iti asin. Ay, di nakitaan nga ron akas taata jak kayat ti maibaon. Na, ibabaon ka aya, amukmat asadot ka. Agluto ka kidin. Awan nga rod ti asin. Urayam ni Kwarog. Naipadugmam siguro, iso na bayag. Ay, kagudwat oras ay. Awan pa'y laeng. Ang mga no sa bali ater natin nagkatagan na. Iso nga urayan. Saan ka man nga reklamo? Na, Ninay, abay nga yung pinunumatan ti basok, tataba daw. Tapi asaan? Kita man day ito'y karga to'y basa ko. Uray laglulupyas. Nalakak namin na mabartay. Di bayat. Sige, isat maun, takarga akpay tabasaw. Sakbay ngagsatak. Taliyawang man pa'y ti aglawlaw no dataaw. Awan, nyakit idanag mo na ya. Ang mga nuad na makakita kanya nga ginaw, ipulong da kinyangkel ka. Apay, mabutang ka kanyangkel mo. Ungtan nakday jay. Ay saan, siyak ti makamuking ka kwaraw. Sige, isat ko nga ruday. Marikwana, mabalinti umutan. Si kapay mo, timawanan iti kwarta. Adda kwartak maray. Ngam intaray manen ni badung ko. Hay, jaka mo no sa dino manen tinanapanan na. Kano nagbayaga nagtugtugaw dito Tersinak itay. Kunana nga agururay ka no iti kadwana nga aginom. Ha, kunakun ka. Arak manen tinangigatangan na ijay kakaisuna kwartak. Ay nalabi ta kasta Agin inom da siguro itaan ka ni Kwarog. Naggatangan da ngay nga ta iti arak. Ni kabadong ti may gimatang itay, ta iso ka no ti ada kwartana. Ha? Makaungatakan ka marikwanang. Nay, apay ang makaungat ka kanyak. Apay alinakon ni badung ko ngay iti arak. Katap na makalako akmat Kano kwartak day jay, intaray na. Iuray man pay, tinapatag, at paglakwak. Tataba daw. Apay akaslasan ka pa yan nabartay. Apay, nabartakan. Medyo nabartay nga ruday. Ay, katkargaan tapayaday tabasa mo itiarak. Ay, saan ang tataba daw? Mapana kung gumatang. Sige kiday, naginom tapay. Nagkunama pang kagumatang. Nganti ba nang araw? Imbaon nakamapan gumatang iti asain. Bayam nga guray. No ngay yung tanak niyantay. Punok man ang databaso ma. Ay, gusto na, tataba daw. Sige kiday, agbartag tayo ta, kwaraw. Apay nga intugaw mo matimbanang. Do you cook already? Ay, insardeng konti agluto. Mga tagaro din na. Kanya pa iti urayan. Jay asin ngay. Ha? Awan pa hindi kwarong? Kunaktumat kan ka. Mapan mo nga minan kitaan Ay unay ka tiki na bayag na day taataon. Napanlagi matang iti asin.
Nabartag talagang tataba daw. Saan ba'y may tipanagkunat? Muklatan no nabartag kay. Makatakder ka pa'y mo da. Wala nga nabartag ka talagan. Kargaak pa'y day tabasaw mo na. Abay, saan ka mamati ang nabartag kakaon? Makasao ka pa'y mo titilimpyo Masabalin ti pa nagkitakan ka? Ha? Hanya sa bali na sasawan. Nagpintas ka matan iti pa nagkita. Hapayan nga'y. Lunghir ka matain. Kinadapay ka lidmaw. Di na kasi ganak waraw. Mabalin ti agar mais. Ay, umatayo ka. Sana ka babae. Siyak ni tatama pa daw. Ay, Jack, ituloy at talaga ti agluto no awan jay asin. Mabisinak pa'y mitin. Ay, kataganos ka Kaya naksurutan ni Kwaraw. Ha? Itay pa'y kumaa. Salbag day taataw. No sa dino ay tinaggatangan na mitawang pa'y lang. Inkakit din, tanay, aldawan. Nalpas kayo na naginom ka ni Kwarog. Nabartag mo ni Kwaraw. Nakaturugay. So, pinanawa ko na. Katsi ka, saan ka pa'y anabartag? Kita, Maria, sa anak pa'y nabartag. Damagan pa'y laing. Kano birbirukan na ka ni tuyang mau. Ay, bayam nga agbiraw. Intaray mo kano di kwarta na. Ay, ano ti kwartak ngayon taray na. Nay, di mo't kapitan day ta. Nay, isumagagpay so day ta sumungan. Imbaon siguro ni Mariban nga umay gumatang. Ay, mayat At damanan ka duwak nga ginaw. Di mo kunaan nga awisam ba't ni kapitan nga ginaw. Maray! Marikwanan. Lakwan nakman iti may sangarak. Tayo mo may kundi parintay. Ang day tayo sabat-sabat, mau. Apay, di mo makita paray. May sabutay nga arak. Amo ka. Kit no, ingatong-atong pa'y. Una, tamno makitan. Di naksi nga enta mapanak gumatang iti asin. Asing, hanan mo mutasin paray. Pagasin mi Ada pulutan ta. Umay kakiday, daginam ta. Ha? Ay, ada pulutan ta kunam. Wayne, adubaw ko naman. Ay, kasano nga yan, ti pagpagatang ni Banang nga asin. Ay, bayamon day tasin paray. Gumatang kantaw, nintun malpas ka nga ginaw. Time dito ako arok ta agur-urok gayam dito yan. Ay. Una na gayam ang makaturturog, di pinaturog kon, paray. Oh? Ay, kanur-urayan mi asin na ginatang na. May bayaman day tangasin. Agtugaw takidin, paray, taginumtan. Ay, mapanak pa gumatang iti asin. Wayne, di ka kadimadanagan. Anyati ko na maray. Imay manen gimatang ni badung ko iti arak dito'y tersinam. Wan maray, at dangamin manen na ayaban nan akadwana nga aginom. Ay unay kamutin maray. Amo mo't akwartak di igat-gatang na. Ay, katap no makalako Asino man ang tinayaban na akadwana nga aginaw. Ni kapitan, sumungsungad pa'y laang napan inaways. Ay, kahit sa dinungay tinaginuman da. Day tati jak ambaw. Nay, day ta ni Maribanang. Nay, umay nan samot birukan ni kapitan. Maray, umay ka gumatang. Ay, umay ko surutin ni Inteng nga imbaon ko nga umay gumatang iti asin. Ay, imbaon mo gayam ni kapitan nga umay gumatang. Ay, wen maray, urayak nga agawid, angam jakmat la mauray. Inawis ni kabadaw nga aginumda. Ay, makaungungetak ka talaga. Tadi mo lagawid ni badungkaw. Ay, kinapudno na, imbaon ko ni Kwarog nga umay gumatang. Imo na nga inawis ni kabadong ni Kwarog nga aginom. E di nabartag, nakaturog. Ita, sinmublat ni kapitan. Sumot na birbirukag ni badungkaw. Taintaray na jay kwartak. Ay, agpadpada kayo niyo agbirbirok iti asawa na. Sige, birukan niyo ida. Namayat na ito yung pasangong pare. Nay,
Apay, saan ka pa yan nabartag, pare? Saan pa ba? Apay, nabartag ka? Ay, uwan, pare. Oh? Maulaw akong kay. Saan pa ba? Sige, kidi. Kargaan pa iti basok mo. Kaya't mo? Yap, to pa yun may gaman na ito yung anak, pare. Di siya kon. Timang puno iti basok. Puno mang karga. Ay, isan mo na kargaan na ito yung basok, pare. Ha? Napasan? Agawis-awis ka, di mo kaya ti mabartahan. Madya talaga, pare. Eh, At namang mangag ko at timag. Apay, awan mang mangag mo, awan mangag kumit. Ay, nukasta na bartag akong, pare. Ay, anya timag magmagagmaw. Kasla timag nito yang ko, pare. Ha? Ay, nabartag ka talaga. Kasla umas asidag at timag nito yang ko. Hustod! Di mo kargaan na itabasok ito, anak. Nabartag ako na talaga, pare. Ay, Maray, di mo partakan timag na. Mabiro kan talata ni badong mo kan ni Inteng. Makaung-ungetak ngamin, Maray. Ay, talaga na punwana kon iti day tabadaw. Ay, kat uray syakmet, Maray. Sapay sa anak pa'y anangal daw. Gapo iti day tanga asain. Maray, makitam ti makit-kita. Ha? Ay, nabiro kan taidan, Maray. Di tala gayam ti ayanda. Ay, salbag da kita nga artak. Badaw! Ay, Tuyang lab. ayan jay asen aginatang mo, Inteng. Ay, kwa. Banang dungaw. Kwa. Ay, pare, nabartag ang talaga. Matulog ko. Asus. Oras na. Nabartag ang matinakas. Stop! Na Inteng, di mo tuladan ti style ni kumpari Mabadong. Tumakder ka di tatagawid tad. Badaw! Tumagder ka di tawon no saan. Kat no nabartag ako na, Maray. Kung kuna na lang day tamaray. Agoray ka man tamang kita ak iti pangablat ko kankwana. Dayta, at dalakay ang maablatan. Di mo kunaan nga umay ka manin agistambay dito isang wana ti Tersina, Kabadong. Ay, saan, Maray? Umayak gumatang. Imbag man ta imbaon na ka ni Marito, yang nga umay gumatang. Adapay lagayam panagdalak na ka. Ay, adapay magbasit anabat-bati, Maray. Gumatang kan taw may kaglutaw. Ay, urayon na ka ni tuyang mo. Ay, uwan, Maray. Ala, lakwan na kan. Nasakit pa lang yung inablablatan na idikalman. Talaga sakit ti mablatan. Sige, anya itayon aya jigat gatangam. No nasukir kang asawa, kan saan kang agtulnog iti asawa? Talaga ang madusa ka, tatabadong. Ala, sigay! Didan, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito ay istasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan. Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Inteng. Apay ngay nga ta. Tanakarikap manen da ito'y Tersena ni Marikwanang. Ay, jakman na mo, Maray. Idi mayak, idi kalman. Nakarikapon. Nabangkrap samot tanto'y Tersena na. Apaya kitaan nak ngay iti kasta, Maray. No nabangkrapan da ito'y Tersena na. Ay, basol dagiti nalaing nga agutang adida ang mo ti agbayad.
Apay, saklaang ayat ti adda utang na kin ni Marikwanang. No gumatang kayaw. Iti kayo sa baling istorya gumatang. Nagadayon nga iti pagnaan, May. Apay, san amang lukat ita ni Marikwanang kwaraw? Saan? Tainaldaw na naka-duty ni Kagawad Kwanang. Dukas ta. Mas kay kayat ng ti agyutay ngam ti aglako dito'y tersina na. Ay, nagsapakan nga agduty kagawad. Ay, kapitan. Kasta tinapudno iti serbisyo. Ay, nagbayatan? Ay, sus. Kasta ko maamin kagawad. Ay, awanan, kapitan. Siyakla ang ti kakaisuna nga addaan na pudno a panag-update. Na, ay panag-update iti anyo? Si kamot, kapitan. Kaslasaan mo nga mo, di kayat ko asawon iti update. Update iti programa ti barangay? Ay, katmayat ano kasta? Update, no asino tinagaapa, no asino ti saan nga agbaybayad iti utang, kan no asino tinalaeng nga agkupate. Kasta aya. Ay, anya klase nga update dagiti ibagbagam. Hindi walis kindas fan Kagawad. Apay aya, Imbaunak ni Uncle nga umayaglinis dito'y barangay haul. ay nasaya at mo, tatalagaan narugid na ito'y barangay hall. Ngamsakbay ka nga aglinis, umay ka pa'y atag istoryata. Awan oras ko makiistorya, Kagawad. Ay umay ka kidain. Apay, di mo aya kayat ang maamuan des istoryaan da, analaing nga umuta, ngam saan nga agbaybayad. At dahil istoryahan da kasta. Ada iso nga umay ka, ta istoryaan ka. Di sana ko na makapaglinis. Ado pa iti oras. Aglinis kan tulaang nga ni inton madamdama. Umay ka. Nagadayon ti paggatangan. Masaduta ko na mapan gumatang iti saglilima piso nga asin kan mantika. Ay, apay nga dayo ako na. Kaya manula ang mga adang ditatersinan ni kagawad ko nang. Ay, kanayon matan ang nakarikap. Kay kayat na kanon ti agjute. Mayat ata na sa pang-agjut-juti. Ay, napintas day ta desisyon na. Ura siya kit maragsakan iti day tangar aramidan ni kagawad ko nang. Ang awanan ti asidag apaggatangan, May. Ano sa nyo timag na? Mayat kit di ta kanayonan nga agjuti ni kagawad ko nang. Ano ti maaramidan nan? Ang tanangik mo, chismis, antay. Chismis, ay, kwarog, nagbalin kan sa amatan at chismuso. Saan antay? At dalang inistorya kanyak ni Kagawad Kwanang. Anya day ta nga inistorya na. Ni kanugayam na natuyang tikaduan iti utang dito'y kabildatan. Ay, Idi pa istoryain da. Nga da bakit anangisay asang nagbaybad iti utang na. Ni kayam na natuyang. Ay, kwaraw, kalinis ka batlangan na di barangay, ha? Ha? Ito yung baon ka mapanaglinis. Ay, nalipatak mo tanangkay. Tapay mo't. Chinismisan nakbet ngamin ni Kagawad Kwanang. Ha? Sige, kwarog, ituloy mo ti ichis-chismis mo kanyak. Ay, integ, di mo man disturbuan iti panagistorya ni kwarog. Tamaya to is-istoryaan na. Ay, unay kit na ito ako arugan. Ay, saan mo't gayam anaglinis dito yung barangay hall? Imbaon mo kanugayam, kapitan. Uwin. Unak nga agwales. Angam siya kunti aglinis. Ay na, kapitan. Mabanog ka laang kat bigbigat pa'y laang. Umay ka kiday, tada istoryaan ka. Na. Sa anak man at chismisan. Nas kan adenggam da ito'y, kapitan. Maipapan ka ni kumpare mabadong. Kasla mayat, Ay, talaga amayat, kapitan. Anya data. Istorya mo. Ni badong nga kumpare, mdi ibagbagada, nga adda chicks na. Ha? Ada chicks na ti kumparek at nakangis-ngisit alakay? Siksikalo di chicks na. Oh! Ada pa ay mga atkin ko na. Di mo ibagbaga siya tinang istoryakan ka, kapitan. Sikreto talaan. Antay,
Daitan jay ado ti utang na bakit aw? Jay inistoryakan ka ni Marikuanang. Nga inistoryak matkan ka. Siyak sama, ti pag-istorya niya. Naglaing kan na natuyang. Kasano man napugtuan. Kunakon kay. Anya manahin tis istoryain niya may papankan niya. Kastoy na Di kan agtagtagare ko haro. Apa yan, tay? Dakas ka di nga istoryak mat kininana tuyang. Anya day taaya, istorya umon kwaraw. Maray, siyak lang ti mangistoryakan ka. Siyak kumanaan, tay. Tasak mati mo na ng istoryaan ni kagawad ko anang. Asinaw tinangichismis kanya ni Marikuanang. Ay, word, Maray. Talaga nga iso. Anya tinis istorya na. Ay, si kakanugayam ti kadakkelan ti utang na dito barangay tayo. Na, kaya't nasawan, siyak ti pars. Ay, talaga asika ti pers. Pudno nga daw utang kaw, ngam saan asyak ti pars ti amaw. Saan apudno day tang istorya na? Sa inyo apat patyan, ulbod day di akagawad, kumarik pa'y mga raw. Ay nadamag mong ti istorya, may papan ka ni pari ba daw? Saan pa'y? Sige, istorya mo. Inistorya ni kagawad ko nang adagayam kanuchiks na. Ay, babae raw, alaklakayan. Ay mas daawak man. Tada pa'y lagayam mangayat kan ko na. Ni Marikuanang ka di tinagapuan day nga istorya? Una. Apa dapat sa bali paggapuan na? Day, ado ti amo na nga istorya. Nang rugi day ta, idi sada mangluklukat iti tersina na. Adun ti inis istorya na kada kamay. Kasano ngayon, no makadanon ka ni Marituyang day ta at chismes. Ay, nabanbanuga ka nagtrabaho. Nakaluto ka din. Apay ang naghawid ka pa'y lang. Na, di na ko sila pa na, tamabisbisinat. Day ta kinalakay mo, ag-checks ka pa'y lang. Nagkuna nga da chicks ka. Adaw tinakay danon kanya. Ay, chismis lang data. Kahit namati ka mo na dagas. Apay kumasanak ang mamatay. Asinaw, tinangi chismis king ka iti data. Ni Kapitan. Ni parente nga chismosa. Ayan ni Uncle mo kwarag. Kwa? Diya ka mau. Apa yung damdamagan? Chismoso day tang uncle mo Saan mo't Istoryahin na kideng nga da chicks ka. Pudno ka day tatama daw. Sino nga iti chicks mau? Ay may saka magkwarag. Yasas mumutan kanya ka. Sikrito talaang. Awan sa bali ang makamaw. Puro kayo chismoso dito barangay. Uray gayam si Katanon, chismoso kami tayo. Chismoso gayam ti kapitan. Uray tupay dagiti kagawad kat nalaing dangag chismes. Uray ni Marikuanang. Numero 1 at chismosa ni kagawad ko anang tataba daw. Kat no iso ti agar-aramid ka dagiti chismes dito'y barangay. Ay ayan dagiti padam akakagawad. Ay rugi tayong tesisyon. Ay, saan mo nabirukan ida, Kapitan? Tarugrug yan da, tiag chismes. Ha? Da secretary kan treasurer, madamamot tan, ti pa nagchismis da. Ay, andat mapaspasamak dito barangay hall. Agchichismis tayo na, Kapitan. Isumot day ta tinaskan nga ramidin tayo. Amom ka day, Kapitan. Ay, aguray man. Saan man ati chismis ti ibagayo? Sana nasayat dito ang mapaspasamakan. Ay, dagiti agchichismis nga opisyal. Agsardeng kayo. Agtrabaho kayo. Ibagbagam nga da chicks ka. Si kamagayam tagis istorya. Inchismis dak nga rudmanaun. Makitam day ta. Si Kati mangibabaeng. Sino nga tayo tinangichismis kanya? Apay, di mo amaw no asinaw. Awan sa balay no saan ani Marikuanang. Ison samatan tar aramiden na iti inal daw ije barangay haul. Ti agchismis. Ay, madiday tuyang. Uray siya, inchismis nan. Sugoden tan di ta barangay haul. Wait, marwamdan. Apay nga'y alapdan da kami agchismis, Kapitan. Ay, kababain day tang aramid.
Kayat mo mati makichismis. Hindi Umay kami makichismis. Kabadaon. Di kumparik nga da chicks na. Ay, di mo ibagbaga na ito, paray. Tanay, kadwak nito yan kaw. Panak na kamday ta, Kapitan. Nupod no, ti ibagbagan. Saan asak tinagapon na? Ay agawid akon, Kapitan. Ay. No saan na siga? Asinaw tinagapon na. Di nakagawad ko na. Ay, saan ka pa nga gawin, maray? Nagbalin kamutan ang numero 1 at chismosa marikwanang. Ay agawid akon, tanay. Sumipngat sa matan. Agsasango tayo pa, dito'y barangay hall, maray. Wan, Kapitan. Nasken apaneknekan nyaw dagiti inwarwarasyo at chismais. Ala, di ka pa agaw-awid, kagawad ko nang. Ay ngambrabi matan. Saan ka pa nga agawid? Aginggat saan tayo ang mapagtutungtungan dito? Antay, apay ang nakaululimak ni Uncle Kao. Nasaysaya at nukasta. Tapno saanan ang makapagistorya iti saan apudnaw. Sa bagay, sa tupay, aguli makakumamitain. Ngam adanas ka na damagag, isungag sa uakpay. Ay, liklikan tayon ti agchismes, kwarog. Tadakkel agulo kan panaggiginura ti parnuayon na. Damagak lang, mait no niya tinutom amasida, antay. Yarasaas ko langan kan ka. Ops, apay nga yarasaas mo kun ko na. Na. Ibagambat kanyak Kunak man no aguli makalangan kay. Ay, saan no si daan ti pagsaritaan? Agsa uakmut Ay, agtal na ka man dita. Na. Sige, intayukit di manganan. Takalpasan na, mapanak makiistorya kan ni Kumarik atoyang. Nang lukatan ti Teresina ni kagawad ko anang antay. Naglukatan? Wain, tabawalan ti agchismis si barangay haul. Ne, apay ngay mat abawal. Una ta mairaman da tao. Diyak kayat nga aga-apa, dagiti aggagayam, kayan agkakaruba. Day, nakalukat mo't gaya mo ang jetersina ni Marikwanang. Ay, saan ka mapandita? Apay asaan kat mapanak gumatang. Nagadudita paggatangan. Ikismis na kantumanayin. Nagkarin ken ni Kapitan asaanan nga agchismes. Ken maysa, bawalin kadakwad ang opisyal ti barangay ti agiwaras iti saan apudnaw nga istorya. Amangan mo't numang rikap kamanan iti nakabaybayag Marikwanang. Narigat no adayo ti paggatangan mi Maray. Mabannog kami amagna. Mangrikapakan mapanak agjutay, kano agsesyon kamay. Kahit, anya nga ti madamag Marikwanang, adda ka di baro at chismis mo dita. Imbawal ni Kapitan, ti agchismis ita Maray. Ay katya nga rudo na ti agchismis. Msigay tarugya kong tagistorya. Ay saanan Maray? Nay, apay asaan? Sa anak mo't nga opisyal. Saanan? Ay, narigat no dati gumura. Pag-aapaan tumanandaytan. Sa bagay mo't kit di dagiti langan na saya at abambanag ti pagsasaritaan tayo. Anya ti makunayaw. Ay katwin Marikwanang. Anya mo't ngay ti makunam marituyang. Ay katwin anya pa yun ngay ti makuna. Sana nasaya at ti agchismis ko kumare. Tapakaalaan day ta ti saan apagkikinnaawatan. Ala sigay! Didan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basi. Sound effects, Glenn Binawen. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ang estasyon. Ayaman kamay, iting kay panagdangan.
Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Nay, apay nga'y tanakatugaw ka pay laang dito'y salas. Na, Itay pay lang nga ibabaon ka. ay nagadukot ti pangibabaon ng kanyakon. Na, anya anaga daw. Hay, Ibabaon ka laang ba't amapan sumak daw. sumakdo. Na, Ay, nagaduday ta para kanyak. hay, reklamo ka la, reklamo, Inteng. Nunapan ka kuman, nakasakdukan. Na, ay, di nakibabaon ta masadutak ang mapan sumakdo. Sige, tapno awan makunam. Siya kunti sumak daw, ta si kati agluto. Na, nagkunakan ka nga agluto Na, kita manday ta. Kasadot mo mataminan. Masadutak nga rod. Iso si kati sumakdo. Si kapay ti agluto. Kahit, anya lang aruden nga iti aramidam. Agtugaw kin mangan. Na, Sa anak ang masadot no mga anak. Iso nga yung kagluton. na, Ayan ni Uncle mo, Kwarag. Entay jay barangay hall ata tabadaw. Awan mo ti Jay. Kagapgapok lang ni Jay. Ay, ang tagami jay balayta. Anya nga'y tararamidin na. Saan ka di arumbang nga dahil di barangay hall tapno mapanag-jutay? Baga nabot nga minadyak ibagbagay ti asino man nga day jay balayta. Makitam day tang aramid na day tang Uncle mo. Kimaron sa amot ang disadot na. Awan sa amot ti amunan nga ramiday. Ang damo ta. Anya nga'y. Mangan kan maturaw. Iso ti pagalistuan na. Maray, adaman-damagakan ka. anya day tamaray. Apay, ayan ni Kapitan, jakmut makitkitan alumabas ijay balay may. Ay kat ag shortcut siguraw. No kasta amapan iji barangay hall. Anya nga ag shortcut. Kano kanayon kano nga awan ijay barangay haul. Nagkunamot iti dayta. Agul-ulbod laang mataji nang ibaga. Nebadong ko, Maray. Kano inaldaw na amapan kita ijay barangay haul ni Kapitan. Ada nga meeting at atindaran na. Nga ta, mapmapan nga ta makimit-meeting wano simadutan ni Kapitan. Ay saan? Naapay ko maasumadot ni Kapitan. Kano iso ti kagagutan na Kapitan? Oh, idisakbay ti eleksyon ang nagagat. Ngam itata nakatugawan. Awanan, simadutan. Antay, apay ni Uncle. Pinanawak ang nakatugaw itay. Aging ga itang umayak makipangal daw. Nakatugaw pay lang. Simro nga rod ti kinasadot na. Damdamagan ni tataba daw. Anya ti dinamag na. Nuan niya ka no ti araramidan na. Ay ibagam anak katugaw. Tapno maamuan dati pudno. Ay, saan mo't aantay? Maisikretom aya. Katno Kapitan ni Uncle mo. Maamuan dan tulat tati pudno nga aramidan na. Kuwang namin antay. Nakaluto kan ba nang? Na. Di kami lagayabon amangan. Nangag mo. Mangan laeng ti pagalistuan na. Unang araw dantay. Apay tadi kami ten agayab amangan. Mabisi na ka. Hay! Sakit iti ulo day tanga Uncle mo. Kwarog. Ayan na nga'y day ta binutusan tayo Kapitan, Maray. Saan mo abirukan kanyak ni Kapitan? Umay na magkumabisitahin na di irigasyon na nabayagan na problema may aman nalan. Ay, wunan niya. Nabayagan nga agpay so a problema yun. Dayta. Kanayon kami malugay. Ay, wun. Malagip kon dayta a problema yaw. Idi pay laang. Hindi pa'y magayin ka rin ni Pare Inteng o may nakbisitahin. Kaya tulungan na kami. Ang maging gaita. Awan pa'y day tangay bagbaga na atulang. Bayam ta ipalagip ko kenkwana. Kaya't ko kumakasarita. Ang jak mo matsamtsamba di ta barangay hall. Ay, kat mapan ka, ijay balayda. Itatanalpas kan anangan, ingkaagjutain. Nagkuna. Kahit anya nga iti aramidam, Agtugawak ta pagurayak iti merienda. anya, kat numabayag pa iti panagmimerienda.
Taapay ngamin na pabayagan. Agisaga nakakidin ata ustuntaw no mabanugak. Mabannog ka? Wen, mabanugak nga agtugaw. Ay na. Awanan no kasta kalatan, Inteng. Awan mapasamak dito'y barangay kayo. Maribanang, ado ti agdamdamag, noan niya ti araramidin ni Kapitan di tabalayaw. Adun aya ti agdamdamag. May saak ditan maray. May kadwa ni badungkaw. Ken, maikatluak moten Ay, ado kayon ang agpaisaw. Saan sa meten amap-mapan agjujuti ni Kapitan? Siya kon ti mangibaga, tadyak kabailan ti agulbod. Ibagam tipod na maray. Talaga asaanen nga agjut-jutay ni Kapitan. Nangagmaw maribanang. Anya ngay timakunam ita. Saan ako namasdaaw, asaanen alumablabas ni Kapitan ijay balay may, amapan agjut-jutay ijay barangay haul. Agulbodak pa'y kumahangam saanen Ay mabuti nga kun nga agulbod. Ay nasan kan nga agulbod maray, tama nga nuad-ad da amabaakan ka. Kukumaray, adda ka di amuyo nga agas ti kinasadaw. Awan amok nga agas ti kinasadaw. Ay, sika nga'y marikuanang, nabayagkan nga aglaklako. Adda ka di amom nga agas ti kinasadaw. Ay awan ti agas day tamaray, daya mo. Amaw no anya ti agas na maray. Anya, marituyag. Sukatan tayon ni Kapitan Inteng, Kapitan. Ni badung kulaangan ti sukat tayo Kapitan. Tila pa ang panunot, maut marituyang. Kaskarina aya mo ti mang sukat iti Kapitan. Bayan niyo ko kumaray. Tamang panunutakman iti wagas. Tapno gumagat ni Inteng. Angkal, ni tatabadong day tao masidig dito'y pagtugtugawan ta. Ay bayam nga umasidig. Tatabadaw, kumusta? Uncle Mau, ti kumusta Kumusta ka kanun, Angkal? Ay masaduta ka sumungbat. Sikat ti sumungbat para ka dyan. Ay muna, mayat lata ka numot ni Angkal ka. Nabayagan na kayat ka makasarita paray. Anya ti kayat mo ngay bagakin kwa na, tatabadaw. Agure ka man kuwarog. Apay asikat ti sumanong bataya. Masadot nga Angkal kwa sumungbat. Anya, pati sumungbat kasadot nan. Masadot nga agsaaw. Di mo makita, nakaululi, Mike. Ay, ibagak ti problema. Dumdumnag ni Angkal ka. Nabayagan na parikot may aman nalon di irigasyon, paray. Kasi kami aman nalon. Saan kami na makatalon? Kasano na kami ngay matulungan, paray. Angkal. Anya ti isongbat mo iti saludsod ni Tata Badaw. Nagtong adlang, Mike. Anya ti kaya sa unday tangay. Ti kayat nasa wine, nangig na ti imbagam. Nawatan na nga tan. Nawatam, Angkal. Wen, masadutak lang nga agsaw. Nangig mau, Tata Badaw. Naksa talaga ni reklamo dahi ta, Kapitan. Tapay manan. Permen, ti kinasadot na. Ure agsa okin agdengay kasadot na pa yan. Ay, kitadad nga ruda na kimaro ti kinasadot na ano kasta. Awanin ti pagbalinan dahi ti barangay, no kasta ti Kapitan. Isuasukatan tayan. Si kanti sumukat ba dong? Ay, ti talaga siya ka. At dapay sa bali ayamay, tamang sukat kingkwa na. Ang sagbay dahi ta, ay kit agreklamo akpay mo da. Kadwain naktuman. Apay ama sa pula kadwain ka. Kanungay adda pirma. Ay kat pirma Yang ngarod ang muti agpirma. Kasano ngarod nga agbalin ka Kapitan. No ultimo agpirma di mo amaw. Iso ngarod akasapulan ka. Tapno adda ka para pirma. Ano agpada talaang mo. Kanya tigat mo asaway. Diyak mo't ang muti agpirma. Kunak man no amaw. Kunakmutken ka asurwan na. Ay punay kantuyan. Agpadpada tabagayam at saan na nga muti agpirma. Ay unay ay.
Napaya sa tibaon yung agsak dawan, tay. Jak nga rod maibaon ni uncle mo. Sadot latan niyang kail. Wen, sadot latta. Kat adda na panunot ko awagas, tapno agsubli ti kinagagat na. Anya day tawagas, tay. Ay, padasak man apagdigusan ni uncle mo. Barang iso ti agas ti kinasadot na. Ay, wanan yan, tay. Sige, tay nakarudin nagsak daw. Sige, punwam dyan may sa adram, wen. Mare, gumatangak man iti sabon na pagdigos, jay kababangluan tausaron man ni Inteng. Ay, agdigusan ni Kapitan. Ay, wen man mare, bareng maikat ti kinasadot na. Wen man maray, padasem man apagdigusan ni Kapitan. Kamom, plano kano ni Kabadong amapan ireklamo ni Kapitan. Ha, nakangagam iti dayta. Ni Marituyang, isuti may na inyarasas dito'y tersinak idinaminsan. Aya, Ay, wen maray, imbagaklatan akin ka. Uray no kuna na adyak ibagbaga. sige mare, tain nakpagdigusan ni Inteng. Bareng gumagay. Amumit sa anak ama nagdigos. Awanan ti makunam Inteng, tain dadangan kan iti pagdigos mo. Ang sakitak lumabasak. Ay, agbilangak iti talo. No saan ka pa'y naamapan agdigaws, makitam. Sa anak ama pan. Na, Uray pa agbilang kay 10 milyon. kastagayam Kwarog, ayan mo. Na, Dito yung sala, santay. Ay lukatam manday talakasak dita. Wanan, tay. ha? O anya, nakita mo dyan balunot ko? Wanan, tay. Nakita ka dito nga. An mo ti balunot mo? Alaem dito'y tabalunot ko, Kwarog. Ay, saan ko raw? Di mo patpat yan ni Antin. Tuyan, antay. Ha? Amom no pangan anwak iti daytoy, Kwarog. Mukhaan, tay. Para kinanggal ka, Wad, no di na kayat ti agdigaws. No sakti si Kangkail. Agdigos ka langan. Ala, Kwarog, agbilang ka. May isa, dua, Ay, napartak! Jesus, talaw. inakmadlagan. Banyo ti papanam, saan nga iti kusina? Asino di maangot ko anabanglaw? Amang ano siya, kagawad. Saan mo't asika? Ah. Kasla kadigdigos na. Ay, kagawad. Ay, saan ka diya sisyon tayo ita? Ay, si kamot gayam day tamaang angot ko anabanglaw, Kapitan. Ay, unmet. Nagdigos kami ni Uncle Kao, kagawad. Tumaraki kano kasta, Kapitan. Magat pa'y kagawad. Ayan te problema nga ibagbagang pare. Apay, sulbare mo, paray. Una, Ne, gimagat ka mo ito, paray. ay intaki din ija ayan ti irigasyon. Saan nga ato ti Saudita? Agaksunak adagos iti problem. Anya tinaknakan mo, paray. Eh, anya pa'y aya, ti makunampan, kat gimagitak metan. Pagtigusin nakmanin. Awen, tapno tuloy-tuloy ang nagagat ka. Tapno saan ka asumadot. Unay kat ti panang parparigat mo da taon. Na, saan apa nang parigat ti aramida? Mala, ingkakit din agdigaws. Narigatan no sumadot ka manan. Ay, digos lagayam ti kasapulat. Anya ba nang dungha? Ay, Kapitan! Agkagat ka ngamin. Tatalaga ang kasta, ti Kapitan. Ala, sigay! Didan, tinagibusan ti sabalipay, aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects,
Glenn Binawen. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y istasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Bueno, ladies and gentlemen, di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Inteng. Hay! Ape ako manatawa kayo dito para daan. Ay, naragsak kami nga raw, tatabadaw. Ay, sarding yung mandang katawa. Makaparurod kayo Ay, apa yung makaungat ka nga, tatabadaw. Katawa kami nga. Dakas ka dito agkatawa. Di agkatawa ka mo't no kayat mau. Saan na karot ang makakatkatawa? Makaungot Uray agungat ka. Agkatawa kami latakadag iti padak at ano dito'y paradaan. Sige, kakatwa. Ituloy tayo agkatawa. Perfect. Makaparurod na gito'y atanod. Na, pakarurudam manen aya. Dagi tanod Nga idadauluan ni Kwarag. Kung manatawa na kiday. Naragsak da nga main. Apay aya, pakarurudam no agkatawa da. Amaw, no apay ang naragsak da. Pag ano ko mga amon nga. Ibagakan ka, isungag dengeg ka. Naragsak da giti tanod, gaputang imato ti honorarium da. Anya, tapi ang imataw. Nagkunang impangato da. Nagsasadod na mo da gitatanod. Aw mo tararamidan da. Nagkunangawan ar-aramiden da. Kanayon ko ida makita naka-standby lang di tayo igay. Nang runa tayo takwaraw. Nakasadsadag. Inteng, ayan gay ni Kwarog. Day, ada itay dito'y balay nga agsilsilpon. Amom no sa dino ti ayan na. Ay, ada ijay nga agin indayon. Nata inunan nagayam ti pagit inday unak. Nagmayatan ti tuturugan na. Ay, napandog siguro Idinto, tamapanda ko maagbantay ijay outpost, ijay checkpoint. Ay, wala niya. Apay nga ada ija indayon. Ipalpalastog na ang imato ti honorarium da atanod. Ang nagsasadot damay. Ipay man tayo nakasarita. Ay, agree ka man, Kwaraw. Ay, Pintas ka na balasang. Ay, labi, aw. Hey, Kwaraw! Ay, gising na! Niya kayo mo tinangkay. Na. Nabayarin ni Ingdak ngay. Kakahisuna nagmeti tagtagainap ka. Imalaldawan ang nakaturog ka. Awan mo't maramay. Anya nga awan. Awan sir biting imatuan ti honorarium no kasta nagsadot kaya. Puno ti bagbagan ni tatam abadong. Anya nga ro ti aramidan may angkay. Ay, agtrabaho kayo Ay, nasken nga agmi-meeting tayo tuman kadagiti padam atanod, Kwarong. Mabaling nga ituloy ko pa iti maturog angkay. Na Nagmayat nga minti naputad at tagtagainap ka. Ay na. Nagpinto sa balas ang aka-holding hands ko naman. Ay, saan na mabalin? Ha? Awan ti turog-turog. Anya ngay aramiden dagiti tanod akunada ang imato ti honorarium da. Ay namarey, miniting ida ni Kapitan, kat amaw, inungtan ida ni Kapitan. Kasta aya maray. Uray lang nagbanni-banni kas ni Kapitan kadakwada. Rumbang laeng atap no aggaget da. Ipiktabe di panangungot kadakwada ni Kapitan. Ay kat nasayat, ano kasta? Gimagdan Diya lamamati agimagadan. Kitaam ang amin day tayo giti kalsada. Ada ka di makitam awara. Aywan. Awan mo't nga agpaysong tiwara, uray supot ti kinday. Nagdalos da ngamin idikalman. Indawlwa ni Kwarog, jay clean up drive. Ay kat uray kumaday tanabang sit akanal lininisan da kuma. Iso ati trabahoan da inton bigat. Nagrigat at trabaho day tamaray, aramiden da nga ta. Day tati imbilin ni Kapitan kadakwada. Sigurado nga aramiden da. Makita nupod na nga aramiden da.
Sinsinan, ti trabaho, dagita atanaw, tuya. Ay, agtal na ka ba daw? Amang ano at da makangagkan ka, kat idanon da ka dagiti tanaw. Ay, nasaya at numanggag da. Tapod no mo't asinsinan, ti trabaho da. Naglinis lang arudan dito igit ti kalsada. Agriri ka pa ilaan. Makitan da jay supot, kan papel ang nakawara, iya kalsada. Makitan. Na, awan mo't dagita itay. Apay, kasta tinalinisan. At da siguro ti kontrabida alimabas. Kat basta intinag na latan dagita awara. Anya. Ay makitam day jay makitkitak iji-igid ti kalsada. Supot kan papel matanggal. Kung nakajak kaya ti nakawara di ta igid ti kalsada. Intinag day tani tatabadong ang kail. Naa. Nakitak itay limabas nga intinag na. Anya? Ay ka mangarot pidutan, ta ipan mo iji basuraan. Anyamot nga minan ni tatabadong alaklakayan. Di na pa yan mumat ti umno apagibalangan iti basura. Ang mga iwaram tuman lang dita igit ti kalsada dita supot tinanganam at tinapay. Nay, katanya kay ngarot, maray. Kaasi dagiti tanod akanayon nga agdaldalos dita igit ti kalsada. Rumbang lang, tananayunan kay ngarot, ti honorarium da. Adamot basuraan na mabalin mo pagibulangan dita supot tinanganam. Kaya't kung ngarot nga iwara, tamno daramidan da kita atanag. Anya klase ti panunot dayta. Ay, tapno gumagit da kita atanod, maray. Sayang lang, ti honorarium da, no saan da nga agtrabaho. Maribanang, agyamanak dito in librim at tinapay Adda palaman na ko naman. Kaya't mo mat, marikwanag. Kano itay kayo pa'y angal-ngal dita. Kaslaawan nakitisangwanan yaw. Ay kaya't namudgayam. Ilibrim mo tin amaribanang. Lako na, di mga lanuan niya ti kayat na. Ay maray, mabalin amay sapay. Ay, gusto mo tin marwam kan. Nakitak dya inaramid mo, marituyang. Anya ngay naramid ka. Imporwak mo latan jay supo, tinanganam, iti tinapay. Day jay naitayaban. Bay amay tayab, tamapan ijay kalsada. Agpadpada kayo at talaga kanibadong mau. Day talagwarwara ti aramiden yaw. Bay ama, adamo dagiti tanod nga aglinays. Naggagato pa'y ni kwarog nga agpidot iti wara. Ay, kastagayam Ay, kayat ka kumapay nga ilibre. Angam saanan, gapo iti kasta nga imbagam. Nangag mo marituyang, nagbabawi ni Maribanang. Ay, saus. Sayang mo't tay may sapay asupot. Ay, ayan jay supot, tapidutak. Ay, awanan, naitayaban, nay. Imadayaw. Nyamot tayo. Makapabanog mo tagpidot itiwara ni tatabadaw. Ay, wen nga rod. Nakita da nga men nga agpidpidot kayo itiwara di taigid ti kalsada. Gaputada kami para linis. Isuda mo ti parawara. Wen nga rod agruamdan talaga. Integ. Alangan abaybay amlatan ni Pari Badong. Abastalatan agiwara no kayat na. Baybaya mo nantay. Kumpari na nga main. Ay, uray pay. Sana mabalinti kasta. No aglabseng, uray no kumparen, nasken amadusa. Ay, wala niya. Ada ordinansa ti barangay, mangipawil, iti panangibelang kadag iti basbasura iti kalkalsada. Ken agraman kanal. Manong ay timulta ti aglabsing ang kail? Ay, dakil Ag community service pa. Makitam di naramid ko, tuya. Nagwara ka manan dito'y kalsada. Apay nga inwaram latan dito'y kalsada jay supot nga igamaw Kaya't ko nga raw. Pidotam, kababay no makita ni Kapitan. Ayan na dayta, Kapitan. Amangan no da makakita ken ka nga opisyal ti barangay. Oho, awan. Nagmunaya. Kaya't ko nga raw tagiwara. Sige, Kiday, magnatan. Dayta ti pamanagnak ko, Kapitan. Piniktsura kon kan inbidyok pa yan ni Kabadong nagibulang iti supot iti kalsada. Talaga nga inaramid naman
Kanayon nan nga ramidan, Kapitan. Kasimot ni Kwarog aparapidot kadagiti iwarwarana. Ay, anya ngay matimakunam kagawad. Pagmultaam ni Kabadong, tapno agserbi aleksyon kadagiti bumarangay, ket sanda tuladon. Ay bagbaga pa lang. Barang denggan na ket agbalbalan. Paray, Apay paray. adda man ibagakan ka. Anya dayta. Ada ngamin ordinansa ti barangay maipapan iti umisaw apan nagibilang iti basura. Ay, adaya. Nabayagan na. Kuna na ijay ama ipare ti agibilang iti basura iti saan nga umisua lugar. Kuna na. Adda gayam. Ada multa ti aglabseng. Manulang mga dayta talo agasan. Ay saan atalo gasot? Ha? Sa nga ribo ti first offense. Ay na. Adamay dagiti tanod nga aglinis. Kakaisuna ang imato ti swilduda. Ah. Adamay ni Kwarog aparapidak. Nagwara ka man ang di ta kalsada. Apay adamagan. Ibagbagaken ka abawalan ti basta giwara di ta kalsada. Ipagpakita ang arod ka dagiti tattao tapno tuladen da. Imbes at tumulong ka nga aglinis iti barangay, san mo? Sulitin tayo ti honoraryom dagiti tanod. Kakaisuna na nayunan. Na, kano nagadumiter aramiden da, saan lang aday ta aglinis iti kalsada? Nagato nga. Maturog lang matararamidin da. Na, oy badaong, agandad ka. At damang sisiimlataken ka. Kumpare, ya kapitan, to yan. Padasan da kasi imay. Ta-report ko ida. Ay, Mare, nakitam ka din jay picture ni Pari Badong ang nagiwara dito kalsada, idi na minsan. At daya. Adda, napicturan ni Marikwanang. Ay sos, daytan ti bagbaga. Aramaten da kano nga ebidensya dayjay. Kunakun kag. Adda pa'y video na No kasta, kumplito da iti ebidensya. Ay katwin Mare. Picture kan video ko naman. Ay, kasano nga itan maray. Ay kat ibagam akan ni Badong mo. Paayabandan to, ijay barangay hall. Di nakto mga mindeng-denggang. Anya nga ita. Agtal na ka man. Anya apayaban nga ibagbagam manay. Sa anak nga gang angaw ba daw? Adda ka no ebidensya da kontraken ka. Napigsaak ni pare Inteng. Day tanto mga minti kanayon mo nga ibaga. Tuyan, kita am di pada kalakay Makitam tinaramid na. Ha? Nagibulang mo't iti basura di taigid ti kanal? Makita mo, ti magbagaking ka. Napigsa talaga, ti impluensya. Naragsak kay ti dayta? Adaw, ti bang tulad kanya. Siyak pa'y may tigunan. Apay paray, kanya na ito'y surat na naawat ka. Sumunday ta. Ha? Tapay, awan may ti malagip ko abasol ko Awan mo ti pinatpatay ka. Ha? Sa anak mga nagtakaw. Kino naglabsing ka iti ordinansa ti barangay. Ha? Dayjay Republic Act number... basta saan ka nga agiwara, no di mo kaya ti agmulta. Anya? Ay, awan ti amok iti dayta paray. Anya nga awan? Adan to pa'y pamanagnak mi. Paray. Agkumpare ta mo ta. Lipato mo dayta, aginom tantaw. Kayat mo, tanayunak pa'y ti dusam. Pasuksukan nak pa'y ti kayat mo. Ay luko ka Ay basta surutin ta, ti nailanad iti dayta nga ordinansa. Agmulta ka. Kaya nag-community service ka pa ay. Sumuga din ni Kwarog, o daytan. Ngay, at 20 walis kandas man. Nay. Apay dagita Kwarog. Ay kat paglinis mo Kwarog, jay ngay pala. Apay di pala. At andito yan. Pasat ti community service mo. Aglinis ka iti kanal. Nasukir ka ngamin. Ay, day takot ngamin tatabadong. Tasukir ka abo marangay. Ala, ano samtang community service? Ala, sigay! Didan!
tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Enteng, pagsasaritaan damot ni Kwarog. Na, taapay ka na. Jakman mo. Kat dinamag mo kumaano apay. Saan nga road? Ang mga no ada kalukuan man ngay naramid na. Day tati jak mo. Sige, paliiwak man no anya ti inaramid na. Papanam, Kwarog. Nagpagpasada na nakwanang. Ay, word, nasayak no mapankagpasada. Ha? Word, ngam ti agigyan ka lang di tabalay mo nga agmalmalan. Yay. Napangayam nagpasada ni Kwaraw, kagawad kwadhan. Ay, word, limabas itay dito'y tersina, kapitan. Ah, Nasayaat mo't tapno awan makarangrang iti lapayag. makarangrang. Kano agmalmalam ngamin nga agpatpatukar di tabalay na. Anya? Sakot nagpigsa, ako namlan tulang. Ay, isumot lagaya mapagsasaritaan da kanaw. Ay kawad, podno dayta, kapitan. Day, damo man na nagtuktukar di tamaray. Ay, ni manin kwarog kabadaw. Unak man no nagpasadan. Napan nagpasada itay bigat, ngam nasapa ang nag-awid. Una, taday tama na nagpatpatukar iti nagpigsat yan muna. Nausam nga ron iti music. Sigurado, wag patpat nagtumanan na itang at patpatukar. Lakit di Ito man nagpakaturugin na. Ay nabadaw, kaano nga taas sumarding ni Kwarog nga agpatukar. Ay katagpatpat nagtumanan na ita. Sigurado. Ay, sapay na banlugak iti trabaho. At kung ti maturaw. Ay, mapuyatan man ang tao. Salbag kiti na ita ako araw. Hinalapampanutin mo dagiti kartuba na. Di ko na siguro akit pag-aayat tayo mo adang-danggay. Di matpatukar na. Anya nga tanurumwar ka na ina. Papi aya. Ay kamapan mo ibaga akin ni Kwaraw. Tapno'y sardeng ng tagpatukar. Ya? Kawag, tapno makaturog tamutan. Ay bumakutin da tao ko narigat no mapuyatan ta kanayaw. Nga rin. Narigat tayo maalat ipang naturog ito kastoy laing. Iso nga ro tamapan kan. Ay, tijas kiki din na talaga. Ay, man. Kwaraw! Kwaraw! Aw, apay, tataba daw. Mapalin ka di ngay pakapsot mo dahil pa nagpatpatukar ba? Anya? Ano? Saan? Ito pa ba? Anya? Nasayaat mo, no naiturod mo binagaan ni Kwaraw, kabadaw. Kasanaw? Kut marangrang mutin na tao. Ay, uray kumaan, wada iti na isulsulino ka lugar. Kaya nawan ti karo ba na? Ay, una yun, sobramot nga, minter aramidon na. Mas dawak nga raw. Saan nga tamat maturaw? Siguro, Uno saan? Narwa mo na maturo ka nakapigpig sa ti panagtuktukar na. Inteng, masapol abagamat ni Kwarog. Apay ni Kwaraw. Nagpigsa ka nung ti panagpatukar na iti radyo na. Agpatpat nag ti panagtukar ti radyo na. Agingga ka no iti bigbigat. Ay, una yun. Sala sumardang, numapan agpasada iti tricycle na. Ay, madingarot mo kasta. Ay talaga, Inteng. No chance dayjay.
Ay, bayam ta kasaritak to ni Kwarog. Ay, Kwarog! Na, ay, ito pagmanlangan na ito yung radyo na nakapigpig sa. Ayan na nga ta ni Kwarog. Kwarog! Ay, da kayong magayamang kail. Siyak Ay, inidip ko na ita radyo ta makatitilang. Ha? Di mo unay pigsaan ti panagpatukar mo. Ta nagado ti masurum. Sino ti masuron kanya kang kail? Kit dagiti ka arubam Mauk, ni tatabadong ti maysa. Umapal dalay nga. Ha? Saan abali ko No saan nga agpatpat nagtipatukar mo? Nakaturo ak nga rudmate. Basol aja US bay, tadi agsarday. Ay di ka agpabasol. Sikat ti ayan na dayta. Ket no pag-aayat ko matiag patukar. Pigilan dak pa'y laing may. Ay panunutom ko Asaan nga amin ataaw? Ket pag-aayat dati kasta? Munang, jakton pigsan ti agpatukar. Ay una yun, agpatpatukar manin ni Kwarog ke rab-rabi ay. Unya rod, makaisturbo talaga. Saan lang adat at isaan ang makaturaw? Uray dagiti daduma ka aruba. Amin tayo nakaruba na. Kanya pa ingay. Di mo't binagaam iti na minsan. Isubay, natangkang matiulo na. Ay, anya ngay nga tati aramidon tayaw. No kasapulan nga ibaga tayo kadi parintay. Aramidon tayo. Ay wag, nasaysaya atin no kas tati aramidon pa daw. Maruwang mga ruday, di na may kaskason na tao. Apay akas lang makaungungot ka, paray. Talagang amin na di nakikaskaso ni Kwarog, paray. Unak nga isardeng nanti pa nagpatpatukar na iti nakapigpig sa. Angam di na mo iti pangpangat. Ay, kasta ya. Imayak, ta ibagak, nga dakorpyaw, paray. Angam agpatukar lang tamay. Ay, di kagdanag. Agpamiting akto. Enteng, masapol nga agpa-emergency meeting ka. Ay, unta pagsasaritaan may, no anya tirumbang garamidin may. Nuwan No kasanaw. Adan to maangay a barangay meeting manin. Ay katrumbang laang. Kain manipon ita. Masapul nga awan ti agpatukar iti napigsa. Ay win Nangruna iti parbangon. Wano rabi Nasaya at nukasta, inteng. Tanay, ado ti agrik-reklamo kan ni Kwarog. Para di talabanag, agreklamo da, surun kaon. Na, uray ko nutukar laeng. Dili ka daw, no ado ti agreklamaw. Sino ay ati agreklamaw? Ni ka di tataba daw? Ado nga ron ta, ado ti maapektaran. Kasla insulto kanyak dayta Ay aganos ka, Kwarog. No anya ti kaya ti umili, masurok. Anyamat tayo? Anipod ita, pangasim ta di ka agpatpatukar iti nakapigpigsa. Hey! Mabalin mo ti agpatukar, ngam di mo pigsaan. Inteng, nakapag-meeting kayo matlaan? Ay, wala. Isungan ton sumarunaw. Adan to maangay a barangay meeting. Nasaya at. Pasapol ama ipakaamo ka dagiti kabarangayan tayo dagiti alagadan. Ay katwin tapno pagtitinulungan tayo amin no anya ti parikot. Ay no siya kamay siya. Masapol ko ti kooperasyon dagiti kabarangayan tayo. Ay win inteng. Iti kasta. Kahit no kunak nga awan agpatukar iti napigsa. Ay agtulnog da. Alanga rod, say-saya atem. Ay mamatiak asan la ni Kwarog akaanak ti agpatpatukar iti nakapigpigsa. Uray tanga trabi ken parparbangon. Sa bagay matkit di Ay, yagyaman na. Kasi mardangan ni Kwarog agpatpatukar iti nakapigpigsa. Binagaan siguro ni Kapitan. Uda, tayo mga kaniparin tayo. Kasi namutisan na masurun ngay. Nasaya at matatap no makaturog matanda tao iti nasaya at. Ay, wait. Adda ka numaangay a barangay meeting tayo, intun bigat. No kasta nga raw, masapat a maturog, ta masapat a mapan makimiteng.
Why, masapol a dumar ay tamay, iti barangay meeting tayo. Rumbang laang iti kasta, awan maibagbagan ni Kapitan. Agyaman na kada kayo ka barangayak. Taada kayo meeting. Huwag mo tabalay. Sakbay amang rugi iti meeting tayo. Kaya't ko pa kablawan kayo iti good morning. Good morning, mga Kapitan. Mangrugi iti kaubingan, aging gat kalakayan. Kan kabakutan pa'y mo tabalay. Wala! Nalpas ka din ti barangay meeting, kagawad. Wan, iso amang lukatak matan. Api adi kay may nakimiteng. Sanay, masurunak lang amin. No kasta nga road, ibagakkan ka, at damultaitan ti agpatpatukar iti nakapigpigsa. Anya? Iso adi ka nagpatpatukar iti nakapigpigsa, kwarog. Ikapsot mo no agpatukar ka. Anya pa ngay. Awanan at isirbi dagiti doa nagdadakkel a sound system a ginatang ko kinidantay. Na, ay kat makaamu kanto amang ilugar. No kasano kanto nga agpatukar. Bangkay, pudno ka di nga damultaitan ti agpatukar iti napigsa. Ada, Anya matayin. ti umuna kat warning. No ulitin na, 1,000 ti multa na. Ay, sapay day tamo ti liwliwak. Liwliwa ko nam. Ngam saan ba't makaliwliwa kada pari ba daw? Salbagkit di day tatata ba daw? Iso ti kontrabida iti panagpatukar ka. No kumatagpatukar ka kat day tayo pag isulaan. Sana day tayo mangagsamot to ni Jay Amerika. Ay, angkay. Saan kid din? Pudno mo't. Iso kita ang kaanakan. Tano agpatukar ka. Day tayo awan mo't ati apiktaram apadam atao. Nalawag. Nalawag angkay. Ini question? Last question. Anya day ta? Uray ka di iti aldaw, kat maiparit ti agpatukar iti napigsa. Una. Iso nga ron nga lugar mao. Ay, sayang dagiti nagdadakila sound system kawang kay. Sana sayang. Mabalin mo nga usaran. Basta minimum sound only. Ay, sige. Minimum no minimaw. Una. Malaksid no rabi ay. Ay, saan mabalin ti kastata oras ti panaginan na. Baragsakan dagiti daduma a kalugaran tayo. Tamakaturog dan iti nasimbang iti rabi Ay kat nasaya at no kasta. Karamad da pari badong kan marituyang. Tasimmardengan ni Kwarog. Una ta kinasaritak ang naimbag ni Kwarog. Nasayaat. No adadi mo kayat. Kasarita man nasayaat. Saan aday ta agbalunat ka ngami? Ay, agpatpatukar mo't manan ni Kwarog iti nakapigpigsa. Unya rad. Uray lamang agdito'y bangkag ta. Pudno asim marda nga nagpatukar iti rabi ay. Ngamita, pamayaan naman ang iti aldaw. Limangan siguro ang nagpasada. Tapnula ang agpatukar. Sana balay, tinaskay. Saan nga iti rabi ay, di pa nagpatukar na iti napigsa. Tuya. Ay, Kwarog, di ka ngamin agpatukar iti nakapigpigsa. Tapno saan amadisturbo, dagiti karugan. Ala, sigay! Didan, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Lyesya Tumlid. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangat.